Eesti keeles kõlab selle järgmiselt 1946. aastal kirjutatud laulu pealkiri Väike jõuluvana. Laul jutustab ühest lapsest, kes oma õhtu valves palub, et jõuluvana tema kinga sisse kingi toetaks. Samas muretseb laps, et jõuluvana väljas külma ei saaks. Laul kirjutati filmile testiks, kus seda esitas Nino Rossi. Tema kaunis tenor oleks olnud sobilik ka ooperisse, kuid Tino tegutses põhiliselt kabareelaulja ja filminäitlejana. Ta on ainus prantsuse laulja, kelle plaate on müüdud enam kui 700 miljonit. Seal hulgas on müüdud 30 miljonit singlit laulga Petit Papa Noel. Kes teab, kumb Korsikal sündinud suurmeestest rohkem südameid on võitnud, kas Napoleon Bonaparte või Tino Rossi. Kuulame nüüd laulu Petit Papa Noel. Kuulsa tenori asemel soleerib täna Marta Peril-Krauber.